Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pertemuan kali ini kita akan membahas tentang penggunaan tumbuhan obat pada batuk. Oke, langsung saja teman-teman tahu ya kalau batuk itu merupakan suatu refleks atau mekanisme pertahanan dari dalam tubuh. Oke, jadi kita masuk ke batuk itu sendiri. Jadi batuk itu adalah respon alami dari tubuh sebagai bentuk sistem pertahanan dengan tujuan untuk mengeluarkan zat atau partikel asing yang masuk ke dalam saluran pernapasan. Tujuannya adalah mencegah benda asing tersebut masuk ke saluran nafas bawah. Jadi banyak hal yang bisa memicu seseorang itu mengalami batuk. Jadi ketika ada stimulusnya dari mana nih? Beberapa yang bisa men-trigger atau menstimulus dari batuk, mencium bau-bauan gitu ya. Ketika berbicara, makan, itu pun bisa menyebabkan batuk itu. Nah, dari trigger ini pemicu, dia nanti akan sampailah ke reseptor iritan. Nah, reseptornya itu ada di paring, trakea. Nah, kemudian nanti nih, dia sampai nih ke sini, ke reseptor dari batuk tadi, gitu ya. Nah, kemudian dari reseptor batuk ini nanti diteruskan sinyalnya itu oleh sistem saraf aferen. Sampailah nanti ke medula di cortical center di sini, jadi di sistem saraf pusat di sini nanti akan diteruskan. Kemudian sampailah nanti dia terjadi kontraksi jadi setelah sampai ke medula oblongata ini kan ya, kemudian nanti diteruskan lagi oleh sistem saraf eferen. Nah, dari sistem saraf eferen ini nanti terjadilah kontraksi otot-otot pernafasan yang meningkatkan tekanan pada paru-paru sehingga glotis itu nanti akan mendadak terbuka. Jadi menyebabkan udara itu akan keluar secara eksplosif, maka timbullah batuk gitu. Jadi nanti glotisnya terbuka, kemudian udara keluar, itulah yang menyebabkan batuk. Jadi secara garis besar patofisiologinya ketika ada rangsangan disampaikan oleh sistem saraf ya ke reseptornya, kemudian dari aferen, sistem saraf kan ada eferennya sudah pernah dipelajari sebelumnya, dari sistem saraf aferen sampai ke medula, kemudian disampaikan lagi ke eferennya sampai lagi ke tempat aksinya di sana. Glotisnya terbuka, kemudian nanti dia akan mengeluarkan udara dan muncullah refleks batuk. Jadi tanaman yang digunakan untuk mengatasi batuk itu mempunyai beberapa metabolit sekunder yang bermanfaat ya. Nah, di sini sudah saya resumkan juga ada 3 metabolit sekunder yang umumnya dia bisa untuk mengatasi batuk, baik itu sebagai antitusif ataupun sebagai mukolitik atau ekspektoran. Nah, jadi metabolit sekunder yang mampu sebagai obat batuk itu ada flavonoid. Hampir flavonoid itu punya berbagai fungsi ya, banyak sekali fungsinya. Kemudian ada saponin dan juga ada minyak atsiri. Nah, untuk flavonoid sendiri itu dia punya fungsi untuk menekan batuk atau sebagai antitusif ya. Kemudian ada saponin. Kalau saponin di sini dia seperti mukolitik. Jadi dia akan meningkatkan aktivitas pembersihan dari mukosa yang pada akhirnya dia akan merangsang keluarnya sekret dari bronkial dan timbullah efek mukolitik di mana nanti dahaknya akan semakin encer dan mudah dikeluarkan. Untuk yang minyak atsiri juga sama, dia bermanfaat sebagai mukolitik. Jadi metabolit sekunder yang bermanfaat ada flavonoid, saponin dan juga minyak atsiri. Untuk flavonoid itu antitusif, sedangkan saponin dan minyak atsiri itu bersifat sebagai mukolitik. Nah, ini tanaman yang digunakan untuk mengatasi batuk, ada jeruk nipis. Bagian yang digunakan itu buah, mungkin sudah sangat familiar ya terkait dengan penggunaan jeruk nipis untuk mengatasi batuk. Nah, di sini jeruk nipis itu sendiri dia mengandung minyak atsiri. Nah, berarti mekanisme kerja dari minyak atsiri ini sebagai mukolitik, jadi dia meningkatkan aktivitas pembersihan dari mukosa sehingga memudahkan untuk mengeluarkan sekret dari bronkial. Gitu. Kemudian kalau cara penggunaannya seperti apa? Kalau secara empiris macam-macam, ada dia langsung diperah, langsung diminum, langsung dikonsumsi gitu. Ada juga yang dicampur dengan madu atau dicampur dengan gula dan sebagainya. Tergantung biasanya masing-masing orang dalam membuatnya.
Nah, tetapi kalau berdasarkan hasil penelitian itu menunjukkan kalau 30 mili perasan jeruk nipis itu setara dengan kontrol positif, di mana kontrol positif ini sendiri menggunakan mukolytik ya. Jadi hasil penelitian menunjukkan kalau dia minum satu hari itu 30 mili itu bisa bersifat sebagai mukolytik dan punya efek yang sama seperti mukolytik. Kemudian dengan dosis 30 mili ini juga efek samping pada gastrointestinal itu lebih kecil. Dimana kita tahu jeruk nipis itu bersifat asam ya, sehingga dia bisa menimbulkan efek samping pada gastrointestinal, bisa GERD atau peptic ulcer disease. Dengan dosis 30 mili ini, itu efek samping pada gastrointestinalnya lebih kecil. Oke, lanjut. Yang berikutnya jahe. Jahe juga saya yakin pasti sering mendengar. Bagi yang digunakan itu rimpang. Hasil penelitian ini menunjukkan kalau jahe itu ternyata dia juga bisa memperbaiki batuk, di mana di sini metabolit sekunder yang terdapat pada jahe berupa saponin dan minyak asiri. Saponin dan minyak asiri ini dia punya mekanisme kerja untuk meningkatkan sekresi atau pengeluaran dari dahak dengan diencerkan kemudian bisa disekresikan atau dikeluarkan. Sifatnya mukolytik ya. Oke. Kemudian untuk dosis secara empiris umumnya kalau jahe itu rimpangnya itu diiris-iris kemudian direbus. Nah, biasanya direbus dengan dicangkir air kemudian selama 10-20 menit. Kadang ada yang hanya meminum dengan jahe, ada juga yang dia dikombinasi dengan madu ataupun jeruk nipis. Tuh, kalau berdasarkan hasil penelitian itu perasan rimpang jahe yang efektif sebagai mukolytik itu dari konsentrasi 40-100%. Itu sudah memberikan efek mukolytik. Tuh. Oke. Kemudian untuk efek samping dari jahe sendiri itu berupa gangguan gastrointestinal juga umumnya seperti heartburn, rasa terbakar pada dada ya seperti GERD tadi, kembung, dan gangguan gastrointestinal lainnya. Dan juga bisa memicu resiko pendarahan, tetapi biasanya jika digunakan secara berlebihan selama digunakan dalam jumlah yang wajar, efek samping yang muncul biasanya jarang. Nah, interaksinya itu dengan antiplatelet karena dia bisa menurunkan efek dari antiplatelet sehingga resiko untuk terjadinya pendarahan itu juga tinggi. Dan juga untuk interaksi jahe dengan bawang putih, cengkeh atau kunyit itu juga sama, jadi lebih tinggi daripada resiko pendarahannya. Ini tanaman lain yang bisa digunakan sebagai obat batuk. Hampir sebenarnya kan batuk itu tuh merupakan refleks dari tubuh ya. Sebagai bentuk suatu pertahanan. Kalau dari segi gejala klinisnya biasanya batuk itu ada yang berdahak, ada yang tidak kan ya. Kalau yang batuknya berdahak biasanya kita beri ekspektoran atau mukolytik, sedangkan untuk batuk kering itu kita kasih antitusif. Tetapi sebenarnya yang perlu diatasi itu adalah, juga tidak lupa yang perlu kita atasi berikutnya adalah penyebabnya. Jadi perlu juga dicari penyebab apa sih yang menyebabkan batuk, apa karena alergi atau karena adanya infeksi dan sebagainya. Nah, dan kebanyakan tumbuhan yang dimanfaatkan sebagai obat batuk itu tidak hanya bersifat sebagai mukolytik atau antitusif atau ekspektoran saja, tetapi ada juga yang dia bersifat antibakteri, sehingga selain bisa untuk membantu mengatasi batuknya juga bisa membantu mengatasi penyebab dari batuk itu sendiri. Oke, ini juga sama, banyak sekali sebenarnya tanaman yang bisa dimanfaatkan sebagai obat batuk. Nanti bisa dibaca, nanti juga jurnalnya saya masukkan di LMS. Nah, untuk penggunaan obat pada batuk sudah selesai. Intinya metabolit sekunder yang bisa dimanfaatkan untuk mengatasi batuk itu yang metabolit sekunder berupa flavonoid, saponin ataupun minyak asiri. Kalau flavonoid itu dia kemampuannya lebih ke antitusif, sedangkan kalau saponin dan minyak asiri itu lebih ke mukolytik atau ekspektorannya. Oke.
Oke, saya akhiri pertemuan pada kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.